Ne'e ha'u prepara ba eskola. Ohin mak loron ikus, loron ezame nian. Ha'u-nia matan ladún haree di'ak, maibé ha'u koko atu estuda maka'as. Maske ha'u-nia amá hanoin, ha'u ema ho defisiénsia, di'ak liu ha'u hela iha uma de'it. Ha'u uza ha'u-nia ai-tongkat atu la'o mesak. Ha'u hakarak tama iha universidade, hodi bele sai nu'udar advogada. Ha'u sente iha konfidénsia bele hetan rezultadu ne'ebé ke di'ak husi ezame. Mestre konkorda atu fó tempu tan mai ha'u, tanba ha'u presiza lee neineik, mais ha'u lalais atu responde ba perguntas. Agora ha'u iha Dili. Loron ohin ha'u komesa estuda kona-ba lei. No ha'u komesa ho moris foun. Ha'u bele. Ita hotu bele. Sosiedade inkluzivu ba ema hotu-hotu.